a chyfarchion o Gaerfyrddin. Wrth i ni agosau at ddathlu gwyl y geni eleni eto, wy'n siŵr yn ewch i gytuno bod ysbryd y Nadolig yn un rhyfeddol o bwerus a bendithiol. Wi wedi bod yn meddwl yn ddiweddar am yr haniadau cafodd eu hachosi gan bandemig Covid-19. Ond nid oes angen gwirioneddol i ni weithredu ysbryd y Nadolig i wella'r rhaniadau hynny. Yn ogystal â'i effaith ddinistriol ar iechyd gyhoeddus, mae digwyddiadau ac agweddau sy'n yn ymwneud â'r pandemig wedi achosi cryn chwerwder cyhoeddus. Ar y naill llaw, mae dicter tuag at rai gwleidyddion yr honir eu bod nhw wedi diastyru rheolau gwrth Covid, ac ar y llaw arall, chwerwder gan ac yn erbyn yr rhai sy'n gwrthwynebu'r rheoliadau hynny. Ganwyd Crist i gymodi Duw a dynoliaeth, ac mae gwir angen yr ysbryd hwnnw o gymod, goddefgarwch a chariad yn ein cymdeithas ni yn Nadolig hwn. Roedd bywyd a marwolaeth Iesu Grist yn un o hunanabeth llwyr, ac mae pobl ddi-ri isiws wedi aberthu cymaint yn ystod y pandemig hwn. Wrth i'r argyfwng barhau, mae galw arno ni i aberthu'n hagweddau a'n gweithredoedd ein hunain lles pawb. Os oes gyda ni gonsern a chariad gwirioneddol tuag at bobl eraill, yna mae gyda ni gyfrifoldeb personol i gymryd pob cam posibl i helpu i atal lledaeniad y feirws ofnadw yma, yn y gobaith y byddwn yn rhydd o'r hunlle hon erbyn y Nadolig nesaf. Wel, ga i ddymuno felly Nadolig diogel a iach i bob un ohonoch chi ac i'ch anwyliad. Pob bendith a daioni chi gyd. Gobeithio'n wir y bydd y flwyddyn newydd yn flwyddyn gwell o lawer.